pa Pa mi esaki ta hopi importante, pa nos mes i pa nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a sòru pa e konteinernan di sushi na nos bichnan, pero nos mes mester bai separá nos sushinan. Konteiner bèrdè pa restunan di sushi, por ehèmpel restu di kuminda, konteiner hel pa glas i konteiner blou pa karton. E konteiner shinishi di heru ta pa karbon. Separando e sushinan na beach, nos ta hasi e parti di resiklahe mas fásil pa Selibon por prosesá esakinan i alabes aportá na e reto pa un medio ambiente sano i beachnan limpi. Ban sigui kuida Boneiru! Smile, e ta fásil, sigur i outomátiko. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe i ta chepe. Tur kaminda, no tin no di cash, bo tin ku chepe. Chep òf swipe i djis dal bo smile. Di MCB. E siman aki descuento riba tur muebles di baño. Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro Trae Noticia. A un cordal bon bini na tur nos oyentenan cu ta sigui nos riba e plataforma di Voz di Boneiru. Awe ta djabierne, Hans cu mi ta den studio. Hans, bon tardi. Un feliz tardi Elvio, nos oyentesnan un bon bini. Cu portugues tambe. Y director Ibero. Ibero. Esei ta portugues, esei ta portugues. Sí. Sí, querido oyentenan un feliz merdia. Awe Elvio Cecilia, Hans Elstey pa sirbi bo un bia mas den bo programa di Trae Noticia y den esaki tambe riba e plataformanan di Facebook, YouTube, nos canal nacional di television cu ta via di Telbo, cu ta canal shete kuater y tambe nos DCTV cu ta coopera tur dia cu e programa Tras di Noticia. Elvio, un feliz tardi. Igual. M'a comprende cu nochi ta canando riba Boneiru. Sí, nochi. B'a tende di e cos ey? B'a tende cu nochi ta aki na Boneiru cu Probablemente. E por drop in, no? E por drop in. Pero Wel, mi tin esei sigur pa nos No, pero hendenan. laga tur hende standby. Sí. Paso den e weekend di regata aki, eh, nochi ta na Boneiru, despues di un on Bon assignment, Sí. on assignment, Sí. y su vakantie, anto awe tardi, eh, tanto Elvio cu mi, eh, nos ta bay ronda af e periodo di laga nos bisa wanta forti, wanta e e e e organisashon riba pia i ku unda Elvio ku mi ku hopi honor i hopi plaser. I dedikashon. Bon si, naturalmente e parti di di nos trabou komo redakshon ku nos ta traha kompartí, nos a hasi investigashon, nos a bai den bario, nos a papia ku hende, no solamente den programa pero tambe e hendenan den komunidat, danki señor Feliciano, i por por konsekuentemente nos a trata di a hasi e programa mas mihó posibel i nos ta spera ku tur hende a poko of hopi pero sigur Tabata tin un momento di aprendisahe manera e programa ta, nos tur ta siña. I nos ta bai dilanti. Elvio, ki nos tin awe merdia? Ok, awe ta djabièrnè, manera bo sa, dus djabièrnè nos tin turno liber òf tertulia. Anto, pero promé ku nos bai asina leu ans, mi ta tin un kos ku mi kier a papia riba dje, pasobra Basta dia kaba mi ta tuma nota di bo sa kosnan, vooral palabranan na Hulandes ku ta wòrdu usá hopi. Anto mi di por ta mi último programa laga mi trese mi opinion, esaki ta mi opinion ègt personal pa nos oyentenan, kompartié ku nos oyentenan. Bon, ban, ban, ban tende. Ki bo tin? Ok, bo. Ultimamente mi a tuma nota, Hans, ku nos ta usa masha hopi abreviashon mes. Por ehèmpel, nos no ta usa nòmber di servisio, ni departamento, ni di empresanan mas riba nos isla. Poko poko pero sigur ta hasi uso di nòmbernan, male palabranan hulandes. Nos palabranan gewoon normal ku nos tabata usa normalmente nan t'ei òf nan t'ei pero nos ta usa palabra hulandes pa nan i poko poko nos ta ripará ku nos ta hinka otro tipo di palabra den nos papiamentu. Anto esaki ta trese eigenlijk un un punto ku mi ta bisa ku no mester ta asina, e por ta otro pasobra. Papiamentu tin tur, bo por usa papiamentu den tur kos. Ta di un di nos invitadonan a bini mi a puntr'é kon yama e e servisio di dje aki na papiamentu. E di ku mi no, no tin. E ta e nòmber ei e ta, un nòmber hulandes. E ora ei e kos a kuminsá kushi un tiki mas serka mi. E ora ei esaki mi a mira por ta ku konsekuensia ku poko poko nos ta bai kuminsá haña otro tipo di nòmbernan, anto otro manera nan sa kustumá di pone male nòmbernan di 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 empresa òf nòmber di di institutonan, nan sa pone nan gewoon skibí riba e edifisio. Pero awor aki no mas. Ta unu ku mi a opservá, mi a kore wak rònt den kaya, mi a ripará ku TCB, ku ta un dje esunnan, sí tin skibí Ofisina di Turismo, pero e tin na ingles tambe, esun na ingles tambe. Awor, ami a tuma e nota, e notanan, Hans, ku por ehèmpel, si bo tende den komunidat nan ta papia di ZVK, e ta Zorgverzekering Kantoor. Ta un palabra completamente na hulandes, pero tin palabra na papiamentu p'e. IND ta Immigratie en Naturalisatie Dienst. Pero segun mi nos tin palabra na papiamentu p'e esakinan. SZW. Anto asina mi por menciona bo, OLB, KPCN. Cas, awendia ta cas, bes, mi a menciona awor ei TCB. Bo sa Hans, ora cu comunicadonan tambe sali no, bo ta haya e comunicadonan ta sali por ehempel un comunicado ta sali OLB. Anto tin comunicado ta sali por ehempel IND. Pero pa hopi hende cu ta grandi caba no ta comprende esakinan mas. Pasobra el a bira un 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 Modismo, nan ta yama e modismo. Si, anto e ora ei ami ta bisa dicon nos ta kita e e custumber cu nos ta tin di pone eigenlijk e nomber di nos Por ehempel di nos lugánan, kual un instansia, pone e nomber ei na papiamentu. Ki ta kosta? Anto pa e hende grandinan tambe sa ta de ke se trata. Mi a konta mi direktor un biaha kaminda ku mi a bai den un kaya, den kaya grandi, anto un hende a bisa mi, Bo sa mi ta bai den e kaya hopi pasobra tin SH. Awor mi no ta por a bin bei. Ta kiko e kere men? Awor mi a sigui kombersá kuné. Despues mi a bolbe puntr'é, pero ki bo ke men ku SH? E di ku mi straathond no. Pero mi ke bai no siña e palabra ei. Mi di kuné no, pero no siña e palabra ei gewoon na papiamentu. Kachó di kaya. Mi ta mira pakiko bo tin ku bai dun'é un. Dikon bo ta kere ku e kos ei? Laga mi wak ku si bo analis'é verder, so mas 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 ayá. Dikon bo ta kere ku e ta sosodé? Ami ta kere pa fasilitá. e e empresa òf e instansia pa fasilit'é pa e no mester skibi henter e nòmber ei kompleto. Anto mi ta kere portá tambe awendia nan ta usa computer. Como nan ta usa e computer nan ta haci e afkorting pa nan bai mas lihé. I mi a ripará den korantnan tambe. Manera tin un korant ku mi ta ripará ku e si ta pone tur e afkortingnan aki normal. Ami ta usa e palabra hulandes awor, wak. Usa e abreviashon Sí, pero kompleto. den korant ta un kuestion di fasilismo òf di Ni hasta facilismo pero flojera. Pasobra loke ta pasa ta cu nan ta tuma e e comunica di prensa cu cualkier instancia di gobierno saca nan ta tum'e claramente over. Anto eigenlijk e esencia di e cos ey ta un palabra hopi complica cu yama aculturisacion. Kico ta aculturisacion? Aculturisacion ta cu ora bo tin laga nos bisa Merca. Mi ta koe ehèmpel mas mas lié, hulandes. Hulandes tin 9000 palabra di akulturisashon den hulandes. Den pasado e tabata hopi franses, prinsipalmente for di sur. Dus nos den último dies aña nos tin ke ber ku e parti di akulturisashon e influensia hulandes i e ta keda anto atrobe nos no mester bai kulpa e hulandes nos mester kulpa nos mes paso si bo tene kuenta ku den Toastmasters tin un regla ku ora bo tira bo speechnan tin un hende ku ta kontrola bo palabranan ku bo ta usa osea di mas òf di ménos i tambe no papiamentu. Mi ta kere e institushon ku ta defendé e papiamentu, ami ta kere ta un trabou pa nan. Pasobra si bo ta kòrda mi a trese un meneer di skol ku no ta di nan skina, mi a trese un meneer ku ta duna lès di papiamentu den nos programa i ta p'esei mi a tres'é. Pasobra e meneer aki no tin nada ke ber ku nan. E ta duna su les, pero a la splika e dikon nos mester duna atenshon na papiamentu. Anto, ami ta kere e fundashon por ta hasi nan trabou sigur, pero nan mester sali ku un kampaña huntu ku gobièrnu òf sektor privá pa nan konsientisá nos komunidat i Konsentrá riba loke bo ta bisando aki. Tur e e abreviashon e ta asina ta na na papiamento, afkorting, mi ta us'é awor express ku aksènt, e afkortingennan ku ta ser usá aki ta un kos ku nos gobièrnu tambe tin ku koperá den dje. Pero Hans, poko poko. I su empleadonan. Sí, pero sí. Pero ta p'esei mi ta bisa, pasobra si un korant Wak si un korant Feliciano ta tuma un kos over ta pasobra e origen di e notisia no ta e korant su falta so, ta e origen di e notisia. No tin tantu problema ku usamentu di hulandes pasobra al fin i al kabo usamentu hulandes ta e idioma ofisial. Mi no tin asina tantu problema pero e uso di ingles sin tin mester ta horibel. Gobierno no ta saca un un campaña sin usando papiamento como lema di e campaña. Sí, Ta sí. na ingles nan ta us'é. Sí, vooral den turismo, no? No, den tur cos. Sí. Hasta den limpieza ta clean, cu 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 nan mes no sa con pa pronuncia. Pero ta e e nomber nan nan ta duna Sí, nan. sí. Ta un costumber a para bira hopi. Sí. Anto bo sa poko poko, no? No kualke kustumber, kustumber di monkey see monkey do. Ok, Ya. ok. Anto hasi mas makaku posibel. Ok. E ta tambe, no? Ya, ya. Anto esei ta e modismo, Pa esei un hende djafó, koi moda. pa un hende djafó kereme i kere Dios. Pa un hende djafó. Na ta hari nos. Ta hari, ta hari. Na ta hari nos. Nan ta bisa mi mi homber papia ingles. Kibra kibra anto esaki ta mihó e papia su pala su idioma. Sí, sigur sigur. Sí. Sigur sigur. Bon, ata poko di e mantende ku toeristenweg, ya, ku supuestamente lo mester bira kaya turista si bo ke mi sa of dun'é un otro nòmber, el a bira Queen Highway. Kiko? Queen. Queen, kiko mi Queen Highway. Queen Highway no. Ya. Ja, pero ni highway en ta, no? Sí. Pero pa bo mira te te unda e makakeria ta yega, no? Sí, sí, sí. Pero, pero, Feliciano, tin un... Ta gobierno a manda un comunicado cu e nomber ei a bin un biaha. Te, te, te esei mi ke bisa, no? Wak, gobierno saliendo for di un proceso di formacion di bo comunidad, saliendo for di bo, bo afde, bo seccion di informacion cu ta hopi pesimo, hopi deficiente. Dus, un ta straña mi con aki, pero mester cue un politica den Eilandstraat, mester cue un maneho si pa pa implementa, no? Forni kalki cu a mi tempo cu mi tabata mucha, mi ta bay landa na forni kalki. El a bira ni sa nan sa Kon pa pronunsi'é, no? Mi tabata bai na trapi pabou ayá, na trapi. El a bira, el a bisa, nan sa ni kon pa pronunsi'é, pasobra e TH. Thousand steps. E TH nan no sa kon pa pronunsi'é, pero el a bisa, Thousand steps. Ya? Sí. Tristo bo sa. Sí, Hopi sí. No, Nos i, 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 i bo sa, no, no ta hasi wega, pero e ta serio. Pasobra na 1986 mi mester bisa ku diputado Franklin Christian Elvio a instituí papiamentu fonológiko diesnuebe ochenta i seis. Kòrda ku mira kuantu tempu anto diripiente nos a komo pèrdè e rumbo. Oyente, un felis mèrdia. Bon bini. Ala bai, nos a papia dimas. Si, dal bai. Ok. Ami ta kere, Maria bo a menshoná awor tambe Hans ku e instansianan ku tin papiamentu na pechu, na kurason, nan hasi algu eigenlijk riba esaki i prueba di Gobièrnu i institushon. Ok, laga nos, laga nos bai. Laga nos tende, ta bai. Ok, oyente bon tardi. Alo, bon tardi. Boso ta skucha mi bon? Sigur no. Tete, bon tardi na bosonan tur den studio ai en no anto na tur e oyentenan ku ta sigui boso programa tur atardi, e programa ku yama Trae Noticia riba e plataformanan ku nan por skucha. Mi ta bai bisa esaki pero mi ta bai bisa esaki pero no pa kita nada di ningun hende ku a kompañá bo e programa aki, ku bai asistí e programa aki durante e temporada ku nochi tabata absente na Hulanda. Skucha bon ke mi ta bisa. No ku mi ta bai kita nada for di jun di bosonan tres, Elvio, Yona, Chirina i Hans Els. Skucha bon ke mi ta bai papia. Jesus. No ta mester ese. Ta su telefon mester. Sí. Bo sa kiko tambe mi ta tin gana di hasi awe durante di e programa? Bai check algun dje programanan ku nos a trese dilanti. Laga nos wak. Ok. Kerido oyente, bon bini. Bon tardi meneer, bon tardi otro meneer tambe. Ok. Mi ta kere bisa algo no. Locual cu bo e tipico bos na bin cune awe e ta hopi bon. Bo sa dicon? Tres siman pasa boso ta tin un par di hende di inmigracion den boso programa. Si. Anto e coma tristo ta ami ta ñe tristo ora nan ta papia na nos idioma. Nan ta hinka hulandes den dje, anto e otro ta bisa koe ta atrobe, anto nan ta hari. Bo sa ora bo sinta hasi e koe na don programa, ami ta sinti manera ta un bofon bo ta hasi den mi idioma. I bon prepara e programa. Mi ta e koe masha tristu mes. Dus ami ta bisa ku bo no por Papa papiamentu drechi no bini. Bo ta bai keda seis luna, seis aña, shete aña, ocho aña na Hulanda, anto bo ke sa bo perde bo idioma? Imposibel! Ami ta bisa no por. Tur hende ku ta bin den programa ei ta pa ami siña, pa nan siña. Dus ami ta pidi tur hende papia e idioma manera e mester ta. Danki. Ok. Danki señora, e un bon comentario pasobra e ta den e liña cu nos ta treciendo y acorda bo nos tabata tin diferente programa. Nos ta tin un un programacion basta varia di diferente temanan y e uso di papiamento a keda enfasis como e base di tur splicacion. Kerido oyente un feliz merdia, bon bini. Bon tardi, Eber Zaragoza. Eber. Tende, mi a yama pa mi felicita bosnan, yama bosnan un danki cu bosnan a sostene e programa mientras tanto cu nochi no ta tey. Ma unico cos cu mi kier a haci, esaki ta specialmente pa Hans Els. Esaki ta mi opinion, ami ta haña cu Hans Els ta duna e hendenan ora cu pueblo yama haci pregunta en bes di e invitadonan. kontestá. Hans Els ta manera ta mas sabí ku tur hende. Un ta duna hendenan chèns di kontestá, anto ta bini ku su vershon. Mi sa promé ku bo bisa mi ta asina bo ta, pero esei no ta bon. Ke men di, mi ta kontentu ku bosnan a sostené e programa, pero esei ta mi kritika riba e forma kon espesífikamente Hans Els no ta duna e invitadonan chèns di kontestá. E mes ke hasi tur e kos. Mi sa ku bo ta bon den bo stòf. Pero un invitado te nan un hende ta bel hasi pregunta na dje te mester contesta. Pasa un feliz tardi, anto un bia mas mi ta contento cu bosan a sostene e programa mientras tanto cu Nochi nta tey, djarason awo mi mes ta hunto cu Nochi den e programa. Pasa un feliz tardi. Bon, laga ami contesta. Danki Eber pa e. Mi ta manda factura pa mi sua. Si, danki, danki Eber. No ta nada, mi no ta periodista, mi tin otro profesion. I ami a trata di yuda nochi i awe ta mi ultimo dia tog, dus mi ta felicita abo cu a participa tur e dianan den e programa. Correcto. Oyente bon tardi. Ok, Sí. bye. No, pero ey bo ta mira tambe, no? Mi kimen wak, nos a tene un, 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 un schema di programa hopi variá. Sí. I den e schema ey nos a trece un profesional di papiamento. Completamente los for di e e hendenan cu ta traha. Anto ey bo ta mira cu ainda nos no ta uni riba nos mes temanan. Oyente bon tardi. Aha, bon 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 tardi un dushi weekend un dushi de de i regata personan ku ta bai. E señora ku a kaba papia anochi trat ei, m'a gos'é. Pasobra ami ta orgu orgu orguyoso ku mi len len lenga. Unda ku mi bai, mi ta batié manera e e e e e e ta aki. Anto un kos tambe ku mi ke pidi, mi ta mira hopi hende riba o riba otro, unda pasó boso a baku Baku bakuna boso ta pensa ku boso ta haña vi virus. Kuida ru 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 i rumannan. Toro. Danki Win. Sí, ok, nos por bisa ku nos tin ku kuida, keda sigui kuida. Bon, nos ta tin doktora Bernabela di siman aki tambe. Nos a papia un tiki over di e periodo di covid. Dus den e kaso aki, sí, tin hende? Sí, felis tardi, bon bini. Felis weekend pa bosan presente ideanan. Hans, bo pregunta tur hende pregunta. Awor mi tin un pregunta pa abo. Como no? Welkom. Di con bo sinta tiki asina como deputado di Boneiru? Esei ta mi pregunta. Pasa un felis Masha weekend. fácil mes. M'a sinta tiki como diputado pasobra m'a descubrí un fraude, anto m'a denunci'é. Danki pa e pregunta. Ok, nos ta sigui. La bai toch? Si. Hans, ta tin otro un programa ku nos ta trese dilanti. Ta eigenlijk polis di tráfiko. Pa ami mi e programa ei no a kaba. Pasobra ta tin sina hopi kos bo sa pregunta ka bini aserka kosnan ku nan ta bisa ku nan tambe ta konstatá i nan ta manda esakinan pa OLB, pa gobièrnu. Anto. Alsjeblieft. Ta bai, ta bai, ta bai. Sí. Ami, ya ku bo ta papiando over di esei, mi, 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 mi ke, mi ke saka algu. Oké. Bon, Bon. kaba. Ah, oké. Sí, kada bes nan ta ta bisa ku nan manda nan nan konseho pa gobièrnu, anto ta gobièrnu mester ehekutá esaki. Awor, bo sa kuantu, mi por a Mi por a hasi nan mali un dies pregunta nei, den e dies nei por ser ocho nan a constata, nan manda nan pa hasi cambio riba nan na Boneiru aki. No a tuma luga. Sí, pero esei ta Eilandstraat, no? Tur cambio den cualke ordenansa. No, no, tin no cu den ordenansa. Por ehempel, un caminda cu mester di hasi un, un cambio riba dje. Un reparacion. Sí, of un cambio. Ah, no, esei ta DRO e ora. Sí, anto e ora ei, Nan ta hacié como polis di trafico, pero nan no ta haya esey. Anto e juffrouw cu ta a bini hunto cu e otro meneer, el a defende bon, e di, no, nos ta traha bon cu otro, pero ta hopi trabou tin. Bo ta mira cla cla cu ta gewoon e tin cu defende pasobra ya. No, pero. E ta polemica cu. Si, corecto. Cu gobierno. No, Pero ami, locual cu mi tin na mi curason basta dia caba, tur djaluna mi tin cu bay terapia. E kaminda dilanti hospital. Nos kabes ta bon? Ok. Ah, me, me, nos ta wordu goberná pa hende bon na loke ta kabes? ku nos tin dilanti di hospital, un kaminda ku tin asta buraku den dje ku nan mester a buta e pion ei pa por pa hende mira djaleu? Of boso un pasa dilanti hospital? Nos ta pasa tur dia dilanti hospital, si. E ta berdad, ta berdad. E caminda ta malo einan sigur. Anto dikon nos tur ta keto eigenlijk? Mi ta comprende. Bon, bo sa, laga mi bisa esaki, no? Tur problematico, tanto den preparacion of despues cu e ser implanta, E departamento di tráfiko di polis tin un zeggenschap, pasobra gobièrnu ta pidi nan un konseho. Awor, naturalmente, si bo haña e konseho anto e no ser implementá, departamento di polis a hasi su trabou. Korekto, si. Esei, esei, esei ta un kos ku bo tin ku buta. Anto e otro punto ku abo ta bisando awor aki ta ku mester tin un sekshon di di reklamo na DRO pa risibí tur e andanada. Pero no, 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 ami, ami, ami tin Paso, nada be, be, wak. dilanti di hospital. Nos gobernantenan mes, un tin, un tin mester di reklamo di niun hende. Pasobra nos gobernantenan mester ta pasa dilanti di hospital. Bon, pero nan ta mester tin nan departamento di planologia y ehecucion. Pero nan mes mester ta na tino pa bisa tende e prome caña cu mi te drecha na Boneiru ta dilanti hospital. Ja. Ja, bon, pe ta, tambe ta e gerencia di hospital tambe no, mi, mi estimado director. Kiko gerencia di hospital tin di haber cu caya di gobierno? Ta su, ta su infrastructura cu e tin cu percura pa su ambulancenan pasa, pa su E caya ta di clientenan. gobierno, Hans. Sí, pero tu dos, tu dos. E ta gobierno, pero e ta hospital tambe. Pa mi hospital ta mescos cu ami. Un cliente. E por duna keho. Claro. Pero e por reclama, pero nada nan por haci. Ami ta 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 gobernantenan bo tin cu culpa Sí. den Tin locura un cos aki. Hans, e e ley nobo di trafico Sí. no, eigenlijk ta pa cuida e hendenan riba e careteranan. Ta un dje Bon, e ta partinan suposita, Sí. sí. Awo, mi a puntra tocante di e vangrails. Esaki mi no sa con ta bisa na Papiamento. Sí. Vangrailsnan cu mester tin. Pero na Boneiru no tin. Anto lokual ku nan ta hasi ta nan ta pone pilanan di hero òf e barankanan pa hendenan kore bai dal kibra muri. Sí. Awo, pero ami ta kere ku e lei di tráfiko mester lo tin un kaminda ta skibí den dje. Mi a keda riba e buska esaki pa mi sa ku ta bèrdat ku e kos ei no ta poné den dje. Tin tin hende? Sí. Kerido oyentes un felis merdia. Bon tardi. E lokual ku Feliciano a kaba papia hoy e trese padilanti. Mi ta duna Feliciano 100% rason. E prome camina en berdad mester worde drecha dilanti hospital, un ta importa kiko ta, no boso modo di defende, pero ayna mester worde drecha pasobra un lugar un caminda di urgencia, anto cu ambulance ora ta pura por pasa desgracia tambe ay dilanti. Esai no defende, Feliciano bo tin tur rason. Alipio. Mi ta sa, Alipio. Mi ta sa ku mi tin rason. Sí, ok. Pasobra no ta kuenta ku ku bo no tin mester ta sabí ni nada. Ja, ja. Ta lógiko tòg? Sí. Nos no por ta wòrdu goberná pa hende ku no ta mira un kos asina ei. Mi por laga di komprondé ku diputado, gobernantenan no sa ku e kaya dilanti di mi kas ta un desaster. Tambe ta. Pero dilanti di hospital? No, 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 no. Bon, pero den e kaso aki mi ta bolbe ripití, mi ta bolbe ripití, tur reklamo ku bo tin den, anto esei tambe ta konta pa alivio. Tur reklamo ku un suidadano tin den komunidat, e ta dos banda. E ta esun ku ta atministrá i esun ku ta risibí. Pasobra si esun ku ta risibí no hasi nada, di manera Feliciano ta bisa, e ta keda no anotá. I esun ku ta goberná o atministrá ta esun ku ta responsabel. Anto e mester tin su aparato disipliná, ordená i organisá. Ta esei ta e gobernashon. Un ta kuestion ku bo ta defendé si òf nò. Ta un kuestion di praktiká lei, praktiká bo maneho. Oyente bon tardi. Bon tardi, señor Cecilia. Aparentemente e kaminda ta bai prizòn ta mas importante ku esun di hospital. Tuma baksteen. Ok, sigur, sigur. Asina Bonaire bai dilanti. Ok. Bon, ata e meneer ta menshoná, por buta baksteen dilanti hospital. Mi ta kere e kambionan ku lo bai bin pa hospital, ensanchamentu, baksteen ta un bon alternativa. Korekto. Oyente bon tardi. Bon tardi, Abel Saragoza troba. Tende, e asuntu di kamindanan no, ami ta kere infrastruktura mester wòrdu entregá den man di Hulanda. No, anto e ora ei nos ta mira kon rápido, no dilanti hospital so, rònt Boneiru e kamindanan aki ta drecha den ménos ku dos aña. Pasobra si na Hulanda nan por asfaltá un kaminda di tres band di outo den un anochi, anto di 30 kilometer largu, anto e ora ei si nan bini ku nan ekipo ku nan kon nan siña nos hendenan aki nan kon ta traha ku nan, djaki pa Rincon ku ta 17 kilometer mester por wòrdu hasi den dos dia. Anto e sobrá kamindanan tambe. Ke men ban serio ke kon nan diputado di infrastruktura entregá e kos aki den man di Hulanda, laga Hulanda bini mesun kos ku nan a bini pasobra prizòn ta di nan, nan a bin buta baksteen, laga Hulanda bin buta baksteen kaminda ke ke, asfalt kaminda ke ke, anto nos ta keda kla ku e problema aki. Pasa un felis tardi. Bon, e kesei ta un bon un punto ku otro aña e bestuursakkoord ta kaba. Anto mi ta kere na aña 2022 den oktober, unda ta hasi kuater aña, ta un bon momento pa reevaluá e kuater aña di bestuursakkoord di 2018. Pasobra ta ei bo por hasi kambio. Oyente bon tardi. Bon tardi meneer Elio, meneer Santana. Señor Santana, bon tardi. Sí, bon tardi, señor Han. Masha danki pa boso seguir con e programa. Mi ta espera que eh, en el futuro también, si boso, boso puede un man, que esaki puede continuar, porque bosa tu gente eh, puede llegar, eh, guardo, digamos, presentar cierta cosa, nada, y ahora ahí otro tiene que ayudar. Pero mi tiene un punto. El punto que mi tiene está una sugerencia para miembros del Consejo Insular, mirando el, el situación que tiene en el momento aquí y que esa quita va a seguir, y lo que me quiere sugerir, para no pedir a Virtud Colegio, a través de un documento, para vir con un cambio de ordenanza en lo que tiene que ver donamiento de terreno y pago de terreno. Y con el pago de terreno, porque tiene hopi gente pensionada. Me te refería a gente pensionada que no, no tiene un trabajo, pero está un gente adulto de 60, 70 años, antes que está cobrando una pensión. Y ahora en vos publicar que gente que no, si está pagando, por ejemplo, en qué cantidad de 100 años, que no puede hallar manera un subsidio o no está bajar el pago de terreno para gente grande aquí, pues tiene un ticket más de 100 en su saco para no poder sobrevivir. Es aquí me está pedir humildemente y me te espera que a mí no tiene que llegar de nuevo ahí ven para algo así suceder antes que político está la guerra aquí pasada porque me está avisado político está representante de nos antes el político está poner un gente en el Consejo Insular pues, conjuntamente con Bostur Colegio no puedo bien con su decisión y mañana no puedo dice pues está Santana no sabe qué está avisando porque el terreno ahí no está cerca que está bien cerca no no pero ahora y no vota a partir de nos donde el proposición está salir para nos y tiene que salir para Holanda porque ni, ni sabe que ahora que vos hacer una proposición bon documentar con gente perito que ni sabe que tiene en Bonaire mes que puede hacer tipo de cosas aquí Antomita querer que el gente grande pueda hallar un alivio y para lo que tiene que ver los de calle que vos estás papeando ahora que me iba a adentrar como concejal, primer cosa que me iba a poner delante, y Han está testigo de esa ahí. Está el calla donde tiene el lugar ahí nan, de trechar paña, de nuestro amigo Marcelo. Entonces no se va a ponerles aquí. Mené Dulce que para descanse. Me iba a poner como meta y me avisar al diputado, me avisé, Bonzón, nos tiene que acabar con eso aquí. Entonces, el aguardo suceder y cantidad de calles que no se atrechan. Pero mita quiere que miembros del Consejo Insular tienen, eh, no tienen que involucrar y ver cosas aquí. Porque el gobierno te envía tampoco, no sabe tu cosa. O digamos que no sabe. Pero ahora hay el representante del pueblo Tin ke sugerí a gobièrnu i bisa gobièrnu esaki mi ke pa susedé o si no diputado ke no ta atendé konsehal ainan i ta sostené gobièrnu bis'é bo ke traha pa pueblo o bo ke hasi otro trabaho. Esaki mi ke saka adelante sonan un bon fin di semana pa tur i Dios bendiciona bosonan i a tur hente di Boneiru i ke e programa aki por sigui pa nos sigui papia no bai en kontra di ningun hende sino pa reflekshoná i ku otro hende por tende ke tin doló ei afó. Masha danki. Danki señor Sentana, felis weekend di regata. Bon, ami ta kere ku un di e puntonan ku ta hopi esensial pa e próksimo lunanan ta e grondbeleid, e maneho di tereno. E kos ei ta pará dos aña den Eilandsraad kompletamente paralisá. Kerido oyente un felis mèrdia. Bon bini. Alo, bon tardi. Um, eh, tende, awor ati me tende bastante discuti over di uh, en nan ta bai Hulanda of nan ta papia holandés aki nana. Dat is net dat, toch? Toen met net net denk ik programma. No, no. Dat is het programma dat bai hoor ati, toch? No, no, meneer, no sa bisa ku e abreviationnan ku nan ta usa. E afkortingnan. Ah, oké, okay. e afkortingnan. Oké. Okay. Pero wat in die comprender si ku awor ki actualmente Tur e e hendenan ku ta bai Hulanda bini bek e afkortingnan bo ta haña den papiamentu tin hopi palabra ku tin afkorting na hulandes. Bo comprende? Dus anto hopi hende bo ta haña bo ta haña nan ta papia den pasobra nan a nan ta bezig nos a kada bon nos a bin nan a bai Hulanda bin bek hopi yu a nase na Hulanda nan bin bek e afkortingnan tur kos ta bai papia hoor aki of skibi nan ta nos ta haña nan ku hopi kos na hulandes ke men di Bo mester tene e nan mester rabia ku nan tin e hopi di afkortingnan den e palabranan na hulandes of nan ta papia e palabranan na hulandes. Bo komprende kiko mi men? Sí. Esei mi ker. E ta un bon komentario paso e ta referí presisamente na loke mi mes a bisa ku hulandes, e hulandes hoy por hoy tin 9000, despues di Segunda Guera Mundial nan a haña 9000 Palabra ingles ku influensia merikano den nan mes idioma. I den nos kaso, en bèrdat loke meneer aki ta bisa tambe ta bèrdat. Bo tin mas boneriano na Hulanda ku Aruba, ku Kòrsou, ku Rio Boneiru mes. Dus bo bon por forwagt ku esunnan ku bin bèk ta bai drenta den e papiamentu. Solamente si kòrda ku Hulanda a eksigí inburgering Ora bo drenta aya bo mester sa hulandes. Dus ami ta kere ku ta ta husto pa nos tambe bisa, wel, ba bin, pero trata di papia mas tantu papiamentu posibel. Ok. Oyente. Oyente bon tardi. Ahan, nan ta papia ku e dilanti hospital aworin. Un kos tambe, hopi nan ta bin sali hospital bin di den ver verboden zuid. Ami si no ta laga nan pasa pasobra na nan luga Nan no ta hacié. Sí, Nan esei ta ta berdad. zundra, mi ta bafa e auto, ma bisa nan, Bin kité. Sí. Ate auto ei, ata bosé, bin kité. Mi no ta laga nan pasa. Anto un cos tambe cu, cu nan ka bisa wor ei, nan por, nan por hacié den mei ora mes. Hulanda su, su cayanan ta santu, aki ta tera duru tin. Mester wak tur doce bala di me, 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 Medaya. me, medaya. Sí. Toro. Danki. Esei tambe a bira un un kusto. Bo ta papia di kuenta di tráfiko, no? Awor aki hendenan ta pasando dor di verboden i bo ta mira ta turista hulandesnan ta riba nan scooter, pero ta ta i tin biaha outo tambe. Bo ta haña hendenan ta gewoon pasa den verboden anto abo tin ku para riba nan òf imponé riba nan. Sí. Oyente bon tardi. Bon tardi, mi kier a puntra no, nos idioma papiamentu, krioyo, ta di kuantu idioma e ta konsisti di dje? Diferente. Nos a yega na e idioma papiamentu? Masha danki. Sí. Bon, minimo, minimo kuater pa sinku. Bo ta kuminsá ku e base di un idioma afrikano, e tin un variante Portugues, riba dje a medida di tempu ba haña e e influencia spañó ku den añanan sinkuenta, sesenta na Kòrsou ku si bo no tabata papia spañó bo no ta parti di e élite i den último añanan ba haña hulandes i den último sinku aña bo ta haña ingles. Dus ei bo ta mira ku nos idioma papiamentu ta den evolushon. Sí, de, um... Oyente, bon tardi. Bon tardi, Elvio. Jammer ku bosnan tin ku bai. Bon tardi, Hans. Danki. Hans, un kos ku mi a keda pensa riba dje. Un hende hasi bo pregunta, bo di pasobra bo a deskubrí un fraude. Si. Ta abo a bai of nan a puta pa nan kore ku bo? La, laga mi splik'é asina aki. Na momento, mi no ta bai drenta den e detaye pasobra ya ta kasi dies aña pasá. Tende, ora ku mi tabata diputado, anto mi ta bai probechá e pregunta pa mi splik'é, pasobra nunka mi no a splik'é. M'a baha bai sin wak atras. M'a diskubrí un fraude, mi partner di gobernashon a trata di pusha e e fraude ei door di un rapport pa manda Tweede Kamer. Anto ora bo ta goberna como diputado bo ta goberna colectivamente. Anto na e momento ei ami mester a huzga cu si mi ta bay permiti bay gaña Tweede Kamer cu ta nos parlamento of mi ta par'é den tom. Ora m'a par'é Mi partner di koalishon a esigí pa mi baha, anto en bista ku mi no tabata tin sosten di mi frakshon, m'a tuma e e momento ei e desishon pa tuma retiro. Pasobra un diputado, kualke mandatario, si bo no tin apoyo den parlamento, bo no tin nada ta keda sin ta hasi. E ta spliká, Betty? Sí, m'a komprondé. Bo sa dikon pasobra mi tin un vervolg pregunta riba e pregunta di mi. Dal bai. Masha masha danki ku bo a trese esei dilanti Hans. Pa motibu delaster no e reunion aki pasobra ayera tambe tabata tin un reunion ku begroting riba nomber di deputado di asuntu soshal ku ku Silvana Serfilia. Tres miyon di TCB ku masha masha kos ku atrobe Clark Abraham a buta pa bini e wet van wijziging pa trat'é bek. Danki Joe Elvis tatei po Dinso tatei paso ke tai e boleño doloi lomba riba dje doloi kabes. Pero esaki mi kier a trese dilanti. E reunion di bia pasá ya tabata tin asuntu di Sorobon. Antobra James Kroon ta masha masha kontentu pasobra kos ta riba Facebook. Mi ke bisa esaki, danki Dios ku kosnan ta bai media den media sosial pa motibu, tende, si un proyekto ta bon, ke ta kaminá bon. E asuntu di Soroboy ka sali 44 mil kuater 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 ku 44 sen, shonan si e ta bon detayá. E ta ligal ligal un tin awa palabra ke riba Facebook ni bou di Facebook. Anto e lokual ku la nos bisa Mi sa, Edison aña ta masha bon pa investigá. Tende, Hans splika nan pa mi, na Hulanda tin klokkenluiderwet. Anto na Boneiru no tin e. Kada bia Clark ta bini ku asuntu di e parlamento en kwesti pa interogá, no tin e. Es pasobra esaki mi ke trese dilanti. Nan ta bai ku kari yo no fui den Pasangran te ainda. Pueblo Boneriano no sa ken a pinta, ken a fraudia rotonda para bira un T-kruis. Esaki mi kere trece dilanti, bisa nan tur locual ta riba Facebook pasobra tin hende ta hopi cansa anto tin represaya ta pesey. Anto mi ta mi ta y haci mi yamada na tur hende, ambtenaar cu bosan tur cu ta contra di corupcion, Betty, Su tijdlijn ta ei pa trese kosnan aki dilanti, pasobra pa motibu di konan aki mi tin rèspèt pa ningun i i nun, pasobra hese haber tambe mester traha su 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 trabou na drechi te ainda despues di kasi nuebe luna, dies luna, yu hende sa kiko a pasa ku Rotonda, anto nos a sigui ta gosa den Pasangran ta. Tira hasi cherchi ta papia di Facebook. Facebook ta bon paso bosan ta hasi boso trabou bon. Un felis weekend y tur cos bon. Hans danki pa bo trabou, Elvio danki pa bo trabou, pasobra ami ta siña abo ta siña y hunto nos ta haña sa nos derechi y kico ta inhusticia. Un danki un bia mas. Danki Betty. Hopi danki Betty, danki pa nos hacié cu placer. Sigur. Y mi laga nos cue e toch loke Betty ta ta menciona paso den e reunion di e ta tin tres reunion, ami a volg tur pasobra mi ta volg tur tambe. Pero e punto ta un cos masha palpabel cu den e reunion a sali na cla y tur hende a tum'é masha libiano. E punto ku ora tur djarason bo tin reunionnan di BC. I pa lei i pa struktura di atministrashon òf di gobernashon bo mester publiká. Exacto, E kos sí. ei a sali Esei ta bèrdat. masha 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 duidelijk ku for di mei no ta publikando desishonnan di gobièrnu. Por konsekuente, uno, bo ta kibra ku bo mes ordenansanan. Dos, no tin transparencia y no tin bon gobernacion. Y mi ta kere esaki ta un cos cu nan tin cu corigi, aunke nan a bisa cu nan lo bay corigie, pero ta un cos cu nan tin cu corigie y structure mas cla pa nos tur den comunidad, no ami ni Betty ni abo, pero nos tur, pasobra hopi biaha un empresario, un un NGO, e hendenan cu ta traha pa comunidad, Mester sa ta kiko desishon di gobièrnu ta ta i pa bo por plania i hiba dilanti. Anto transparensia tin hende? Tin? Si. Transparensia mester bira e esensia pa nos sistema di gobernashon den futuro. Kerido oyente un bon bini. Sí, Hanseas, bosonan tur un bia mas dispensá mi ku mi a kai afó rati. Ba, Hanseas, na promé lugá, ki sin kita nada pa tur di otronan, mi ta gradisí bo hopi pa bo nivel di e forma ku bo a hiba e tópikonan ku mester a, ya, a base bo pensamentu ku ta nesesidat di e pueblo aki. I esun di ayera ku e pastornan tambe ta algu masha importante ku bo a bin kuné komo e moral, e balor di orashon. I bo ta un hende hopi den e sentido ku bo tin un formashon no basá riba e Bo estudio di alto grado di nos como nos ta yama e academico, pero bo a baha transforma bo mes na un nivel di laico caminda bo por a bin cu topiconan cu ta di importancia pa e comunidad pa bo evita nan cu ta den bo programa. Te men no pa kita nada for ningun di e otronan cu a acompaña bo, pero mi ta haña bo cu bo a sobresalir. Anto bra danki na bosonan tur tres, Elvio, ya, Jona y abo tambe. Mi ta kibera tur cos bon. Nos lo spera ku boso lo asistí un bia mas den e programa ora ku nochi no kai. Bon wikènt! Sí, felis wikènt di parti di nos redakshon. Sigur Jona ku no a hasié den prinsipio al hasié pero debí di su trabou e no por a sigui hasié i tambe Elvio ku a dediká, Elvio tin hopi trabou, Elvio tambe ta un akadémiko pero den un otro materia, materianan sosial i di hubentut, ami ta den e parti ekonómiko, nos a trata en bèrdat manera bo ta bisa Boy pa buska e temanan unda ta hasi doló, unda e pueblo no ta haña espasio di espresá. An Elvio, abo abo ku e hopi di e temanan soshal den ami no ta asina versá den dje, mi ta trata laba mi ta laba man den dje, pero e punto ta e nos a trata di yuda nochi pa mantené su nivel di e sintimentu komunitario. Anto mi ta kontentu di tende di Boy tambe, m'a bis'é hopi bia, awe mi ta wòrdu bis'é, Boy a transformá ku e e programa aki. Boy ta un ehèmpel di nos ta siña huntu pasobra huntu ku Boy tin mas hende, hopi hendenan ku ta yama Un ta nada si nan critica mi, pero e hecho cu nan ta scucha, e hecho cu nan ta critico riba mi, tambe ta bon, pasobra ami ta siña tambe. Nan tambe ta siña. Y no, nos, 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 abo tambe, Elvio. Correcto. Elvio a bin tur timido. Ta tin hende ta bisa cu mi ta domina Elvio. No! Kico nos a haci? Nos a ahusta. Nos a bisa, no, nos dos hunto no haci, duna Elvio su espacio, Duna ami tambe mi espacio, anto bo ta mira con Elvio tambe a A crece. a crece, a la florece den su rol. Dus danki boy y y eh, si, um, awor aki noche ta tuma over sigur y mi ta kere eh, nos lo ta den reserva. Sí, nos ta den reserva. Ami sei tambe mi ke papia un tiki riba dje, Hans, pasobra wak, nos a hasi un programa, mi ta kere na bienestar di e komunidat. Anto, si mañan nochi tin mester di un hende ku pa fal e e ta laga ñe den un purai, tin un reunion importante pa bai, etcetera, libremente e por bel ami, e por bel abo, puntra ku nos por Bon, bin Yona fal tambe, in, por Yona ta, sí. tambe ku por fal in, pa e pa e dia ei nos, ami sigur mi ta kere ku mi no tin problema, mi ta kere Claro. abo tampoko lo no Claro. tin problema pa fal in pa un dia pa nochi. Sí. Si nos ta liber. Sí, claro. No, tabata un placer. Eh, Querido oyente, bon bini un bia mas den bo trae noticia. Sí, también es Santana. Eh, Rafael. mi ke toma un minuto mas. Loke mi ke bisa ke si awe o mañan o otra mañan nuestros nos amigo Nochi Williams ta bisa ke no por sigui mas con e programa, ami ta dispuesto pa cooperar pa paga Feliciano pa ke programa por sigui con bosonan aynan y ora aynan no por busca un solucion ke pueblo por sigui haya e palabra y haya la oportunidad pa e por sigui expresa. Masha danki. Ok, Santana di ta dispuesto di paga bo. Bon, propaganda no? Ta propaganda pa su tire service. E ta bende tire, dus. Ok. Ok. Da, danki pa e ofrecimento, Don Rafael. Anto mi ta kere nochi tambe a tende esaki, dus nochi Bon, sa caba. Ban spera cu el nochi a scuche. Ala ke di drop by ta 10 minuut falta, dus por ta ta bin, pero djaluna sigur Nochi Willem ta aki y mi ta kere tur hende ku a kustumá ku Nochi tambe lo ta wardando pa tende, paso ami a bai ku Nochi un dos tres bia y Nochi a hasi algun research na Hulanda, no sin bai vakansi so, el a bai buska su informashonnan. Dus, mi ta kere nochi ta biniendo fresco fresco. Cu hopi noticia. Cu hopi noticia, hopi desaroyo, mi sa sigur. Y pasobra mi a papia cu nel, bisa mi un par di tema. Su programanan ta bay bira hopi interesante, pasobra ta noticianan fresco. Y no mester lubida cu formacion di gobierno na Hulanda a cue un drive hopi mas fuerte awor aki. Y por consecuentemente e resultado di formacion di gobierno Ta bai afektá nos aki i ta p'esei nos, manera nos ta papia aworat ei, nos mester kuminsá prepará, nos mester kuminsá dokumentá, nos mester kuminsá buska hende pa yuda nos. No pensa ku bo so por, pasobra loke bo por a hasi binti aña, oy dia ku covid bo no por hasié mas asina. Teknologia a drenta, bo mester ta skèrpi, bo mester ta transparente i bo mester ta efektivo. Señor director, tin. Tin oyente? No, mi no. No, e ora ei nos ta sigui un sinku minuut mas, anto e ora ei. Si? Tin suficiente tempo. Suficiente tempo. Ok, bon. Bon. Oyentenan tambe por bel ahí. Nan por bel. Si. Ki mas bo ta tin? Bo bo tin un lista largu si, Elvio. Si, mi ta tin e bichinan di Boneiru. Kon bo e kos ei a drenta un notisia ultimamente tambe den Eilandstraat, no? Si, si. Den Eilandstraat. Pero dikon ta bichinan ta? Dikon de. Playa. Playa di Boneiru. Ta playa e ku e ta yama tur tempu. Si. Si. Dikon de repente ta beach. Bon, atrobe e akulturisashon. E kuenta di beach bo por konfundié ku prostituta, bo por konfundié ku bichi. Mihó usa e palabra playa. Si. Bon, bo sa un hende a puntra bo rato ei kuantu Mi kisa ta Alfred Nicolaas a bel puntra. Kuantu akulturashon nos papiamentu ta tin? Mai sinku. Anto nos ta den e ultimo aki na ingles. Dus tur kos, asta nos muchanan ta papiando ingles awor aki, Feliciano. Hopi tristu. Si, dus. Dus e bichnan ku hopi atenshon mi a mira tambe ku tin un enkuesta ta bai of. Laga nos bin bek riba esei. Oke. Ta bai. Oyente bon tardi. Ezio ta Betty mes atrobe. Sí, Betty. Hans, u ta miradó di debat. Ayera ta tin debat, oh. So mi ta tene Ebert hoy duna Hulanda karetera. Hulanda no ke karetera! Kon bini Hulanda ta tuma tur kamin ku tin sèn? Kansspelbelasting, belasting, di klak di doshen miyon pa aña, no, Hulanda ta generá. Kon bini Hulanda no ke tuma e kareteranan di Boneiru. Pasobra hopi hende a kere gobièrnu no ke duna. Okubon a pidi pa duna tòg? Hulanda no ke apseptá karetera. Hans splika mi dikon aba kere ku Hulanda no ke tuma karetera? E lokual ku bo a bisa ei ta klòp. VVD no ta esun ka vota mas kontra di tur e prosesonan Ku ta bai pa e hende riba Boneiru. Un danki. Bon, mi atrobe mi ta bolbe ripiti. Otro añ nos tin un chèns grandioso di renegoshá e bestuursakkoord den Eilandsraad. Nos mester lanta un komishon permanente pa komuniká ku Hulanda, paso a bin sali na kla den Eilandsraad tambe ku ya pa dos gobernashon no tin un mandatario. ni un komunikashon habrí konstitushonalmente pa ningun tipo di, laga nos bisa, aserkamentu, korekshon o mehoransa. Anto esei ami ta kere ta un di e prinsipionan ku nos mester kuminsá. Anto e motibu ku por ta Hulanda no ke tuma karetera ta paso na prinsipio nos tabata ke keda ku karetera. Oyente bon tardi. Si. Bon tardi. Bon tardi, bo skucha mi? Si, bon bini. Tendiendo tur programa, mi ta ripará nos ta papia di tur sorti kos riba e lugá aki. Tur kos, tur kos nos ta papia, di sèn, di karetera, di tur sorti kos. Ménos di kuminda. Esei ta bèrdat. Esei ta bèrdat. Si nos no tin kuminda, ruman, kon ta bai traha di un karetera ku tur sobrá kos? E kos prinsipal ta kuminda. Pueblo di Boneiru no ta papia di kuminda. Ta Popo Molares? Tito Morales, sí. Kon ta bai, amigo? Bon, danki. Ami sí ta papia over agricultura constantemente, pero e cos ta cu ta e mandatarionan tin cu no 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 cuminsa cu un blok chikito. Masivamente, masivamente mester bai pensa cuminda pasobra den december petroleo ta bai duplifica su prijs, tin scarsedad di rond mundo di cuminda y tin clima, e clima ta cambiando, unda tabata produci cuminda no ta produci cuminda mas, dus e loke bo ta menciona ey pa mas di binti añ, mi ta cubo pero mas hende tin cu papie. Awor esey ta e problema, nos ta papia bisa gobierno, gobierno, pero e pueblo mes, E comunidad, si. Gobierno, e comunidad ey No ta papia de koe No. mes. Ami no sa kiko nan ta pensa. Te dia ku e supermar te dia ku e supermerkadonan no tin kuminda den rèki. No, un ehempel, nos ta papia di subi salario. Dia ku salario subi, abo ta kere nan ta bai subi salario ku dies dòler? Bon, e mester subi mas. E ta bai subi mas, e ke nan ke bai subi. Nan ta subié mas. Bon, e por subi pasobra si bo no tin volumen di kapital den bo ekonomia e no ta bai subi tampoko. Pero se subi e no ta bai yega tòg. E no ta bai yega. E no por yega pasobra si tin skarsedat preis ta subi i konsekuentemente no tin kuminda dus niun hende no ta kome ni maske ku bo tin sèn. Ok. Mi ta spera ku e pueblo kuminsá tende. Pueblo kin ta tende mas? Ami ta sòru pa mi. Bon? Danki. Un felis weekend. Nos tin ku round off. Sí. Bo ta kuminsá òf mi kuminsá? Kuminsá bo no. Ok. Oyentenan, esaki tabata dus e último programa ku nos a trese pa boso en spera di nochinan bini, en spera di nochi bini bèk ku bai haya su programa. Nos a, ami sigur a hasi esaki ku hopi plaser. Hopi dedikashon i tambe mi a buska hopi informashon pa nos oyentenan por a haña e informashonnan nesesario ku ta tin mester. Mi ta kere ami ku Hans a purba di hasi mas tantu ku ta posibel den nos alkanse pa a trese e programa riba un nivel manera ku e tabata ta seka nochi i ku por ta ku nos por sigui bai asina aki pasobra e programa aki mester sigui si. Pasobra e no por stop. Nos, mi ta draai wak den direccion di e director cu e programa no por stop. Nochi lo tin cu sigui of nochi lo tin cu busca hende pa sigui pasobra e pueblo mester sigui haya informacion. Pasobra informacion ta importante, anto esaki tabata un dje luganan caminda cu e hendenan por a expresa nan mes ora cu nan ta tin algo cu tabata molestia nan. T'esei mi kier a bisa komo ultimo den e programa aki. Mi ta spera ku nos ta bai pa hopi tempu. Mi ta kere nos ta pronto bek podisé ora ku nochi tin mester di un hende pa val in p'e. Ami ta kere, ami sigur lo t'ei, Hans ta ami sigur lo t'ei. Ok, ami a yama expresá kaba loke tabata e experiencia. Mi ke gradisí tur hende i te djaluna ku Dios ke ku unda Nochewel lo ta bek den bo programa Trae Noticia. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu. Nos ta kana bai dilanti. No lubidá ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubidá ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta.